Sentia. Wow. Ça va. Hewe mbwira. Urudenganye kandi ngatwimukiye nga. Iyo mashiri naho narinze vraiment mba nakintu kuramutse naho narinze n'ukuri. Uri umwana mubi. Ntabyo narinze n'ukuri. Ubona je norengana nka kwikawushi. Ukuri imisi. Ni bon. Hewe mbona wabere? Sikwa mbona dukazi tugezweho. Njyawe kanze kaguriye. Ndafise konesero wanje ranyambika zikura muri Kampala. Ndakuze ivyo wawe gusura shushe. Evyo aje riko vyama. Nera story za dive. Neni sesemwe. Wewe. Namuhevye sha. Mwarabibaje. Yesu. Imana ishimwe. Naraba ingene uri so beautiful girl. Ngacabona n'uruhungu rwatamuka ngo imvunja zisha amana yagiruko. Uravyumva impuzu nazo ni yameze. Jesus is Lord. Attention ko naramukunda rero sha. Cyane vrem. Ubu naho ni gute? Ya, ikarega sigenda kufitiye umutipe. Aranyorora. Quelque chose shaka. Nafunguza contact ndayifise. Shaka weekend nja muri shopping. Abo bose wenga baremewe wewe. Hari uwo nasanze muri kumwe igihe kiraho ndatelefona ngenda kubwire witabe ndakuramutse uranka kwitaba telefone. Nujyanye nisha abo mugaseke buye. Mugaseke buye. Yitwa Ciza. Ciza jewe nzi. Yagiye ugenda ngo mugaseke buye bari akumubone muri Attention. Burya nashaka kumbwira Ciza gusa nivyo urashaka. Ciza aguhenda kwa mugaseke buye abari akumubone. Kumubone jenzi kwa mugaseke no kumubone naha. Ciza gwera kwipataro yambara. Niyatira. Iboka yambara niyatira. Ayitira wewe. Nitayitira jewe wazoyitiza uwundi. Nogenda kure iboka yambara uje niyatira kuko ntacafise ujyana umuhimbiri niko agenda arahenda abakobwa bose ababwira ko fise amamodoka fise amazu vyahehe. Ndakubuzisha. Wowe nta n'ikintu na kimwe ndashima ngo gishime. Kira muri wese shima umutora kwa amakode. Ubu nawe kuzikuciza. Gusa Ciza ndagutere story. Ni escrow windani so wenyine ahenze n'abandi uko niko abajya gusa. Si, uramushaka cyane. Uje Ciza. Weje uvuga. Ugengira sente waje kuvuga. Ndakuzi. Iva mbwira gute afise imvunja atambuka nabi agira ibi ubona ubonye ndose uwundi Ciza ugiye utanga kumutora kamakode. Ndakubwira bashiri kuhanura kome uri umugenzi Ciza ujyanye umviza ugenda no kubwira ati no munyoni umva kunyongera y'indagara za sensa uje nitwogendana gusa ndazi kushaka kuba toba niboneye tugende ndakwereke Mbese tugende ndakweshiriki niba biba nanje nzobiba sinzitara abandi babiraba niba biraba nzobiraba muri bo abandi babiraba sinzitara abandi babireba niba biba nanye nzobiba sinzitara abandi babiraba niba biraba nzobiraba munya
Yesu. uriya ni ndahari Jesus is Lord. umviriza kura amaruru uhanagure neza usubire urabe neza gatu ukamubona uriya ni ndahariya gasekebuye uriya ninde ngira si cyiza ariko ngira siwe ndiko ndavuga uzi sindi sire ndiko ndarota ndamwegere ndamurabe twabonye kuri kugira urusigati rukureyo twarubonye Chiza ani mugasekebuye aha ni mugasekebuye kutanyishura Sinajya gutemberera umugenzi. sinaje gutembera umugenzi umugenzi uruka gibsigati Noneho nyene seri wewe. Uneye surprise. Nana telefone. Wanerefonye. Ntuzi ingorane. Umushoferi wanje yagize. inde umushoferi wewe cyiza wahehe ugenda kubesha abakobwa b'abandi bagiye ngo bamugasekebuye Seri ariko araduteranya uyo. Jesus is Lord. Agomba kutwauka ni. sinda bacanishijemo ntiwiboneye ubu ntiwiboneye ndiko ndabikubwira ukamfata umupipo umushoferi Umviriza wewe mukobwa wenda kubwire. Hirya yejo wansabye rifiti. we apana kuturenda abakobwa b'abandi ubarira ubusha gusa ngo bazagasekebuye Seri. Umbese ndio. seri wawe nganinde ninde None nivyo kunkubita none byari. Yesu. None hewe. None ragiye. Seri. Maskete. None seri utiugenda masi kwisi. Yo baby I love you to tell me. Mama yangu. Gusa nuko ngiye ndimize rimwe gusa. Sa nawe urahwata ni kofe. No. Nawe yatunza. Nawe kwimana seri. Jo hapo. Ni wanasoni. Sorry, dami mwenyewe naumia kweli. Ndio mambo. Ndio vingenza